Halo, salam semua. Welcome back to Lam Channel. Lama tak ada update. So kita punya Mitsubishi baru launch satu model X-Force. Yang X-Force ini adalah satu kereta SUV 5-seater yang datang semua ADAS feature, ada semua aksesori, ada LED headlight, ada parking sensor, ada auto braking, ada blind spot semualah. Compare dengan Xpander kan, orang semua komplain kan. So tengok kat depan, dia memang sebuah kereta SUV dengan ground clearance yang tinggi, 222 mm punya ground clearance, so sangat tinggi lah. And then lampu taillight dia, lampu LED headlamp dengan datang dengan lampu auto high beam. Okay, so ada datang dua spek. Spek urban 110.000, spek ultimate 120.000. And then ini adalah full spek, siap datang dengan X-Force punya emblem. Okay, lepas tu, okay, tengok pada driving mode dia. Untuk X-Force ni, walaupun dia bukan 4-wheel drive ataupun all-wheel drive, tetapi dia datang dengan 4 driving mode. Normal, wet, gravel, mud, dia akan control dia punya brake semualah dengan minyak dia. So kalau ini nak tahu betul ke tidak, sila datang showroom untuk buat test drive, kita boleh rasa terus. Okay. And then tayar, untuk rim ini dia sekarang pakai Toyo tayar 18 inci punya sport rim lah. So dia sini ada itu fender guard lagi. Dan ada 4 jari punya height lagi. Untuk yang model X-Force ni, depan belakang dia sudah guna disc brake dengan elektronik, ada auto hold punya function. Okay, tengok kat sini dulu. Ya. So sini kita boleh tengok dia sini ada tulis 8 step adjustable seat recliner. Nanti saya akan duduk dalam adjust bagi you guys tengok. Lepas tu cargo space dia ada 410 liter. Dan dia ada power board untuk spek ultimate ini. Okay, so tengok kat dalam 410 liter dia kira macam ini. So ini kalau nak lebih dia boleh tambah sikit lagi. Kita punya tak ada suara macam itu Okay, so kalau nak tambah space boleh lagi. Dan bawah dia ada satu spare tayar. Spare tayar emergency kit dan ini cover siap. Sangat elastik kan, sangat bagus lah ini. So kita boleh tutup sebagai cover. Okay, so bila kalau you letak personal belonging punya time, dia akan cover lah dekat sini. Lepas tu tengok safety dia. Okay, touch dia, nampak tak? Touch dia, dia akan buka balik. So you punya anak-anak punya tangan dekat sini agak safety lah. Okay, dan tengok kat bahagian sini pula kita punya fuel tank. Okay, fuel tank dia 42 liter saja compare dengan kompetitor kita kebanyakan adalah 45 liter. Bermaknanya lebih besar daripada kita. Tapi kita walaupun kecil punya fuel tank tapi dapat yang lebih punya kilometer. Means lebih jimat minyak lah dengan yang gearbox baru ini. Dia 8 speed, lebih kurang 8 speed walaupun yang CVT. So okay. So saya sekarang duduk dalam kereta ini. Okay, ini yang tadi cakap dia ada 8 seat position boleh adjust. First yang paling straight, then boleh turun lagi, turun lagi, turun lagi dan turun lagi. Daripada straight macam ini dia boleh adjust sampai sini lah. Headroom dia pun okey lagi, satu tangan lagi. Dan leg room boleh nampak lah, sini besar lagi. Sangat besar, 2-3 tangan. Okay. So apa lagi dekat belakang sini dia pun ada USB charger. Okay, sini dia ada USB-C, USB-A, sini ada aircon punya outlet lah. And then sini dia ada armrest. Okay, kalau nak guna untuk armrest, sini pun ada tempat letak air botol. And then ini juga salah satu kereta yang bukan 60-40 punya split. Dia ini 40, 20, 40. So kalau nak ambil barang panjang, kiri kanan nak duduk orang, sini pun boleh bagi turun untuk letak barang yang panjang. Okay. Tengok kat depan. Sebelum itu kita tengok pada tepi sini dulu. Ground clearance yang tinggi dan sini dia ada ini guard. Okay, so kena kotor-kotor ke dia pun tak calakan kereta lah. Nampak tak? Macam ini kena itu mat semua ke dia kena dekat yang plastik punya section sini sahaja. Okay, so okay, itu saja kita
pergi tengok dalaman kereta. Okay, so dalaman X-Force Ultimate ini ya, kita coba startkan kereta dulu. Okay, push start button dekat sini. Bila start, sini ada welcoming X-Force. Sini ada Mitsubishi punya logo lah, nampak tak? Dan sekarang yang Ultimate spec ni, okay, datang dengan 12.3 inci punya entertainment punya screen. Siap semua info ada dekat sini. Yang ini macam kereta-kereta off-road. Dia ada tunjuk tilt angle, location, direction, semua. Lepas tu kita boleh pilih-pilih juga apa lain function yang kita nak. Contoh dekat sini responsive. Dia akan tengok top kereta kita, tekan minyak, dia akan tukar. Fuel economy dekat sini, driving score. Dan dekat sini kita boleh pilih-pilih lain. Contoh battery wattage, charging semua okey ke tak. Dia pun akan tunjuk kat sini lah. AYC, auto yaw control. Dan kat bahagian aircon, tak ada apa special, tapi ini tambah satu function Nano EX. Ini untuk kurangkan bakteria-bakteria, kurangkan bau kereta. And then ada dry function. Kalau baju orang basah ke, belum habis kering ke, sebelum pergi kerja, gunakan dry function inilah. Tolong sikit lah. Lepas tu kalau macam sekarang ni cuaca panas, tak payah tekan banyak kali. Okay, tak payah tekan banyak kali. Terus max cool je. Satu kali tekan, terus paling sejuk. Dan kita tekan memory, dia akan balik ke preset yang kita sentiasa guna. Okay, so untuk Ultimate, selain daripada ini screen yang besar, digital punya screen, speedometer dengan Nano EX punya function, kita juga datang dengan driving mode. Okay, kita ada normal mode, ada wet mode, gravel mode dengan matte punya mode. Ini Lam susah nak explain berapa bagus dia. Kalau betul-betul nak rasa, boleh datang showroom. Kita boleh buat test drive lah. So, multi-function steering dengan yang model X-Force ni sekarang datang dengan adaptive cruise control dah. So, kita boleh ikut speed kenderaan depan kita. Kalau kita set 110, dia akan ikut juga speed yang kita set dengan kereta depan punya speed. So, dia akan maintain itu distance lah. Okay, so itu saja untuk function-function. Dan kita pergi test drive punya session. Test drive seperti biasa di electronic handbrake. Itu saja. Dan untuk model ini ada auto hold punya function. So sekarang walaupun dekat D, kalau saya tak tekan minyak, dia tak akan jalan lah. Sampai saya tekan minyak, okay, release handbrake, dia akan jalan. Sekarang saya set balik normal mode. Banyak orang cakap 1.5 NA under power. Under power tak lah, cukup guna lah, cuma tak performance sangat lah ni. Sebab sekarang punya 1.5 actually power sangat. Bukan cakap cepat lah, tapi cukup guna lah. Nak naik bukit semua pun so far so good. Sebab ini 1.5 punya engine bukan sahaja dekat X-Force. Dia sudah 6 tahun dekat Mitsubishi Xpander yang kereta 7-seater itu. So duduk dengan 7 orang pun naik Cameron. Kita pun ada customer daripada Cameron, ada customer daripada pergi Genting dah banyak kali. So far tak ada komplain lah. And then dengan tinggi macam ini, kita cuba cornering sikit. Dengan active yaw control, dia akan bagi kita cornering dengan lagi confident. Dengan boleh control, better control lah. Boleh ke itu tempat yang kita nak pergi lah. Senang cakap, better control lah. So 70 lebih, soundproof dia agak bagus untuk kereta ini. Kecuali tayar punya noise saja. Tapi dengan Ultimate punya spek ni, datang dengan 8 speaker Yamaha, 8 biji Yamaha punya sound system lah. So bila kita buka sound system, bukakan lagu ke, memang tak rasa luar punya bunyi lah. Lalu bump smooth je. Okay, kita pergi cari satu tempat, kita buat testing dia punya U-turn radius. Nampak tak? Semua function dia jalan, bukan saja tunjuk.
Bila saya cornering, steering itu dia akan gerak. Wi-Fi hotspot is off. Okay, so depan ada satu tempat kita boleh cuba U-turn tengok. Yang X-Force punya U-turn radius dia hanya 5.2 meter sahaja. Tak payah ambil side mana-mana pun. Terus kita corner, habis pusing. Nampak tak? Dua lane macam ini. So kalau ada buat sikit illegal punya U-turn, janji safety lah, dia boleh lepas punya. Okay, pick up dia pun smooth. Orang yang cakap under power belum test drive kot. Tak tekan kuat pun sudah 60 dah. And then dengan CVT yang terbaru ini datang dengan 8 speed punya design. So kalau jalan highway memang sangat jimat. Maksimum satu tank boleh capai 750 km. Kalau convert dekat 1 liter, anggaran 17.8 km per 1 liter punya minyak. Okay, kita buat satu cornering lagi. Untuk safety, kereta ini ada 6 airbag, ada forward collision mitigation, ada RCTA, ada auto high beam, ada depan belakang punya recorder. Lepas tu dia juga ada active yaw control. Nampak tak? Satu tangan corner. Walaupun tak cepat sangat lah, tapi satu tangan corner, dia pun sangat accurate. Dia cornering punya angle sangat accurate. Kita cuba lagi ya. Okay. Steering dia memang ringan je. Steering dia ringan, tak ada rasa body roll yang kuat walaupun dia kereta ni sangat tinggi. Okay, tekan sikit. Cakap cepat sangat memang tak ada lah, sebab ini family car yang sangat praktikal dan jimat minyak. Tapi kalau nak tanya Alam, kereta ini powerful enough ke? Memang cukup lah guna untuk daily use. Untuk 3-4 orang dewasa, satu budak ataupun 5 orang dewasa pun memang cukup guna punya. Okay, kita keluar kat highway, testing lagi sikit. Sebelum saya ada apa bercakap, kalau sesiapa berminat, sila hubungikan Lama untuk buat test drive, ataupun kalau sesiapa nak try loan dulu pun boleh. Untuk spek urban ni 110,000, untuk spek ultimate 120,000. Boleh cuba full loan. Kalau untuk full loan spek urban, anggaran 1,200 lah. Kalau spek ultimate full spek, anggaran 1,340. Itu untuk full loan, okay? Kalau sesiapa ada apa soalan nak tanya, boleh je PM Lam. Okay, lagi satu S punya cornering. Dekat 50 lebih, kita corner. Lagi satu corner. Body roll dia memang kurang lah. Lepas tu ini pun datang dengan auto punya wiper. So dia boleh adjust ke auto. Blind spot dia sudah ada. Bila kereta dekat kita punya blind spot, dia akan menyala lah. So untuk driver assistant, tengok kat sini. Kita boleh kat sini tengok apa yang kita nak. FCM, forward collision mitigation, dia boleh setting dekat, middle ataupun far. Lepas tu dia ada juga blind spot, ada RCTA, ada parking sensor, boleh on and off, ada LCDN. Okay, LCDN ini apa? Lane tak tahu apa lah, itu full name saya sudah lupa. Tapi itu sangat sesuai untuk kita. Bila kita dekat traffic, kalau kereta hadapan sudah jalan, kita masih stop, dia akan bagi alert kereta depan sudah bergerak. So kita akan
tahu lah, sudah green light, kita sudah boleh jalan. Okay, so semua features boleh check dekat sini. Lagipun dia ada TPMS, Tire Pressure Monitoring System. Masa driving dia tak boleh tunjuk, tapi kalau bila kita stop punya time, kita boleh check kita punya tire pressure melalui sistem ini. Tak payah pergi tekan-tekan you punya tire lah. Okay, so video hari ini sampai sini saja. Terima kasih. Kalau berminat boleh PM Lam and then kalau video ini okay, tolong Lam like, share and subscribe Terima kasih banyak.